Нӕ республикӕйы хъӕуты цы ног арӕзт ӕмӕ цалцӕггонд культурӕйы хӕдзӕрттӕ ис, уыдон ӕнтыстджынӕй кусынц. Арӕзт цӕуынц федералон программӕйы руаджы. Ис дзы ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр. Ахӕм артдзӕстӕй иу у Ӕхсӕрысӕры культурӕйы хӕдзар. Кусы дыууӕ мӕй дӕргъы. Махӕн не сфӕлдыстадон къорд абалц кодта уырдӕм. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Ӕхсӕрысӕры культурӕйы хӕдзары дӕрдтӕ байгом кодта ӕрӕджы. Ныртӕккӕ ацы аивмӕ рӕсугъд бынаты ис бирӕ алыхуызон къордтӕ, уый та хъӕуы цӕрджытӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон. Уыцы къордты хсӕн кафджытӕ, зарджытӕ ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕртӕ. Чысыл бӕстыхай нӕ, фӕлӕ ног арӕзт рӕсугъд культурӕйы артдзӕст. Ӕхсӕрысӕры цӕрджытӕ ацы ӕхсызгон хабармӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Цалдӕр мӕй размӕ хъуыды дӕр нӕ акодтаиккой, ныр ахӕм аив бынатмӕ кӕй цӕудзысты, уый. Сӕ сывӕллӕтты нал хъӕудзӕн скъолайы залы репетици кӕнын, уый бӕсты ныр стыр ӕмӕ уӕрӕх сценӕ. Ӕхсӕрысӕры хъӕуыхицау Езеты Анатоли куыд зӕгъы, афтӕмӕй бынӕттон цӕрджытӕ рагӕй бӕллыдысты ацы хъуыддагмӕ. Уымӕн ӕмӕ Ӕхсӕрысӕры ис бирӕ курдиатджын фӕсивӕд. Уыдонӕн та хъуамӕ арӕзт цӕуой сӕрмагонд бынӕттӕ сӕ хъомылады ӕмӕ курдиаты райрӕзтӕн. Стӕй ма хъӕбӕр бӕлдтӕн сачы гъуддагмӕ куд не мбӕлуй, уотӕ кӕстӕрти хъӕбӕр гъудӕй. Скъолай нӕма адтӕй еу минкъий къум выделятгонд, фалӕ нӕ хъӕрттӕй сувӕллӕнттӕн амонунмӕ дӕр, гъуддагмӕ дӕр. Нур Хуцауи фӕрци хецауадӕмӕ, республики хецауадӕмӕ нӕхе бахатта, ма нӕ госпрограммӕ бафтудтонцӕ ма нура барӕвдзӕ кодтонцӕ мӕ нӕ хай. Ма хъӕбӕр ӕхцӕуӕнӕй гъӕубӕстӕн, хестӕртӕн дӕр, кӕстӕртӕн дӕр. Нӕ кӕстӕртӕ сӕ ахур кӕнунцӕ, амонунцӕ син хъӕбӕр дзӕбӕх. Ацы культурӕйы хӕдзар Ӕхсӕрысӕры арӕзт ӕрцыд федералон программӕйы руаджы. Ныртӕккӕ дзы ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕхиуыл кусой. Начи культури галауанмӕ гъӕубӕсти адӕм берӕ фенгъӕл кастӕнцӕ. Фалӕ нӕ райони руководство ма республики руководство кӕйтӕй федеральный программӕ бахастонцӕ, ма мӕнӕ рӕсугъд галауани ке конд ӕрцудӕй, ӕма си мӕнӕ райдӕдтонцӕ коллектив, зӕгӕсӕдзӕгъун ӕнгъезуй къуар, хъӕбӕр хуарз къуар, кадӕраги сельский клубти кустадугай адӕмтӕ художественный руководитель завклуб. Вот нур ба дууӕ адӕймаги нӕ косуй, ба си авд адӕймаги косуй. Культурӕйы хӕдзары ныртӕккӕ кусынц бирӕ алыхуызон аивадон къордтӕ, алы кусӕг дӕр дзы зӕрдӕргъӕвдӕй архайы, цӕмӕй сывӕллӕттӕ цух мацӕмӕй ӕййафой, уый тыххӕй. Зӕгъӕм, ныртӕккӕ фӕсивӕд цӕттӕ кӕнынц ног цымыдисаг мадзӕлттӕ. Уӕдӕ мыл ахӕм цыргъ фындз дзӕгъӕл ӕрзад, ӕмӕ ӕппындӕр макӕм фӕцӕуон. Алло, ӕз дӕн. Базыдтай мӕ? Культурӕйы хӕдзары кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ма ныртӕккӕ ам нӕ фаг кӕнынц адӕмон инструменттӕ. Фӕлӕ уыдон дӕр цыбыр рӕстӕгмӕ хъуамӕ ӕлхӕд ӕрцӕуой. Ачы клуб бӕлвурдӕй косун ку райдайа, уӕд имӕ цӕмӕй ӕлхӕд ӕрцӕуа музыкалон инструменттӕ, фӕндуртӕ, барабантӕ, звукоусилительные оборудованиетӕ, уӕхӕн. Мах заявкӕ бацӕттӕ кодтан Министерство культури унаффӕмӕ гӕсгӕ ма ачанс ачи клубпи гъӕуама уӕхӕн фӕрӕзнитӕ конддӕр ӕрцӕуа. Нур си нӕма ес, ма районни центрӕй исӕрветӕн фӕндурцӕгъдгутӕ ӕд фӕндур, ӕд доул ма сувӕллӕнттӕ куд кафун ӕма зарун театри кружоктӕ, уотӕ сӕ фӕндуй фӕндурбӕл цӕгъдун дӕр базонун, иннӕ инструментбӕл дӕр базонун. Нӕ бон ардӕмӕ цӕун ӕй Исонибони нӕ кӕстӕр фӕлтӕртӕн сӕхе райхӕфсун сӕ бон ӕй, берӕ фадӕттӕ син фӕззиндтӕй ами сӕхе равдесунмӕ. Гъема хъӕбӕр ӕхцӕуӕнӕй зӕрдӕн нӕ хецауадӕ еуӕхӕн фадат махӕн ке исаккаг кодта. Ӕхсӕрысӕры культурӕйы артдзӕсты кусджытӕн фидӕнмӕ ис бирӕ пълӕнттӕ, фидӕны сӕ фӕнды хихъӕппӕрисадон къордтӕ дӕр байгом кӕнын. Къутӕрты Айда Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.